Pessoal, oji N sa ta ben ku un notísia muitu inpurtanti di korpu moli na Holanda. N sa spera pa nhos tudu entra es live pa nu ben obi es entrevista di korpu di moli na Holanda. Un kandidatu ki ta priokupa ku non ku se planu, se prujetu, se vizon, pa el konvense algen kuzê ki el tene pa transforma Praia, ael se kanpanha é fokadu na lixu i na Francisco Carvalho. Ami N ka sa ta ntende ki pulítiku ki ta ba vizita kumunidadi e ta ba promove otu kandidatu através di mentira, kalúnia, difamason. É, é, é triste e lamentável es situason. Sa spera pa nhos tudu entra pa me mostra nhos un entrevista ki Korpu Moli da na Holanda. Gentis, nhos konpartilha, nhos konpartilha, kaba nhos ta odja mint kuzê ke ta papia di nos ki ta sta na redi sosial e torna papia otu asuntu. Só pa nhos tene noson, es gaju li, nhos ba ta entra pamodi N poi entrevista, gente, N sa ta papia, N sa introduzi nhos pa nhos ntende. Korpu moli senpri kondena nos ki ta sta na na live ta fazi live di komunikason sosial. Senpri korpu moli kondenanu. El senpri el ta papia mal di tudu nos, prinsipal nos ki ta sta na diaspora, pamodi na Kabu Verdi ka ten algen pa fa pa fala sobri prublema di Kabu Verdi pamodi si bu papia di prublema di Kabu Verdi bu ta sensuradu. Aí el go era ministru di komunikason sosial. Djentis, N tene entrevista ta ben, nhos konpartilha. Nhos tag nomi di algen, nhos manda pa Francisco, pa Mário Carvalho, pa Betty Freira, pa Maria Gomes, nhos manda pa tudu algen. Nhos tag es live nomi di tudu algen. Pa N ben mostra nhos un entrevista ki i korpu di korpu moli ka tene prujetu pa praia. E ka tene. E ka tene projetu pa praia. Kel é un faktu i un dadus klaru. E ka tene projetu, e ka tene timi, e ka tene ekipa, e ka tene nada pa praia. É un lokura. Aí es ses preokupason é Francisco. Nha gente, é inadmisível isso. Nhos, nhos entra, gente, nhos entra. Nhos kompartilha. Não, mi n kre pa nhos kompartilha. N sa ta ben traze es li Es li é muitu inpurtanti purkê? Purkê un kanpanha é pa aprizenta soluson, é pa aprizenta prujetu, é pa aprizenta bu ajenda, é pa aprizenta kuzê ki bu ten di faze, kuzê ku sa ta faze, kual é pitidon ku ten, kual é amor ki bu ten, kual é abo. Ami é kel-li ki é kanpanha. Mi si N sa faze kanpanha Ke mi é kandidatu, N sa fala di nha putensialidadi, N ka sa ta ba papia di nha adiversáriu. Nton, é un absurdu es konportamentu disviadu di korpu moli. Djentis, nhos konpartilha. Xa-m poi entrevista pa nhos odja. Nhos odja es entrevista li, ok? Xa-m subi-l son en vós altu pa nhos odja. N ta bai pur parti, ok? A Câmara Municipal de Cabo Verde, desta vez da capital, Ilha de Santiago, e no tem ali senhor Abraão Vicente. Bem-vindo ali neste programa Letras Ilha, mais uma vez. Mais uma vez, muito obrigado, muito obrigado pa carinho e pa atenção e aproveita pa agradece a última entrevista que no da, que circula txeu, amigos e meu ba ta descobril, pa seriedade de, da entrevista, pa oportunidade que dan de explica e de explana algumas, alguns desafios e na altura algumas das polémicas, N kre aproveita pa agradece. E da última vez, claro, eu estava ali como ministro do mar. Exatamente, e N promete volta enquanto candidato, vindo com recursos próprios ou recursos do partido, porque também dá um sinal de credibilidade a políticos na Cabo Verde, não é? É importante no fla cabo-verdianos, ma ora ki nu ta desloca li pa fora tem custos, como é óbvio, tem. Passagem, tem hotéis, tem ajuda de custo, tem um conjunto de coisas. E mi nunca, naquele momento, estava ali como ministro, recusa, mesmo perante perguntas, a fazer qualquer tipo de pré-campanha. Justo. E, e nesse momento mesmo eu fazer uma sessão inteira, um fazia ontem na França e hoje aqui, e o Kim, ainda aproveito o espaço para falar, testou a minha, de aniversário, que próxima semana, camuflado de, de um encontro com, de associação que te promove encontro com, que faz um jantar de gala, em que pessoas ali, imigrantes, foi induzido a compra uh, entrada para um jantar que era simplesmente um jantar da associação e agora esse cabo de descobriu, afinal, o jantar vai ter uma presença especial, quem é adversário. Então gostava de entender, Vacilino. Nhos, nhos odja. I xa-m papia un koiza li si ni pa nhos intende. Asosiason na diáspora ka ten nada a ver ku Kabu Verdi. Asosiason Kabuverdiana na diáspora ten a ver ku komunidadi na diáspora. I kel konportamentu di ditadoris, kel konportamentu ki es ten na Kabu Verdi, es ka pode faze-l na diáspora. Asosiason na diáspora pode faze kuzê ki e kre. É ka di Kabu Verdi. Kabu Verdi ka ta poi ninhun dinheru pa asosiasons. I korpu moli sa ta ben kontra asosiasons di kabuverdianus na diáspora. Es sa ta faze un géra ku asosiasons di diáspora ki é ka asosiasons di Kabu Verdi, é asosiasons di emigrantis na diáspora. Asosiasons di emigrantis na diáspora, es ta konvida ken ki es kre, es ta traze ken ki es kre, es ta faze kuzê ki es kre, benéfiku pa asosiasons i pa komunidadi. Kuzê ki sa ta kontise? Nhos oia, kuzê ki sa ta kontise? I kel manera, dja es kumesa blokia live, ma kel é ka prublema. Kel manera ki ki korpu moli sa ta pensa, abo bu ben, bu ben, bu ba Holanda, abo ka ba Kabu Verdi, abo ka ba Son Visenti, bu ka ba Fogu, bu ka ba Mai, abo bu ka ba lugaris ki asosiasons di Kabu Verdi ninhun ka ta funsiona. Li na stranjeru, é pa da un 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 ben asosiasons di Kabu Verdi na diáspora, purki Korpu moli é kontra asosiasons di diáspora pa faze pa ten se autonomia i se indipendênsia di faze o benéfiku pa kumunidadi. É ka un ministru di Kabu Verdi ta ben mostra asosiasons na diáspora modi ki el ta organiza un iventu. Gentis, nhos ba ta odja, nhos ba ta odja un situason. Si Francisco konvidadu, bo ka konvidadu. Pamodi Francisco konvidadu, bo ten ki konvidadu? Gentis, é un kuza absurdu. Korpu moli, intende, nu sta na un mundu di primeru mundu. Holanda é primeru mundu, Holanda é ka Kabu Verdi, Holanda é ka nho kel porkaria di skada ku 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 sta merkadu koku ku ku venda di djeu atoa ku kel skada ki bu faze ku tudu kes porkaria ki nhos governanti ta faze TACV ka ten saúdi ka ten ospital ka ten keli ka ten kel otu ka ten nada Holanda é primeru mundu bo bu ta bu ta persebe holandês abo bu ta ntende algun kuza di imigranti na Holanda. Ah, abo ta vive na Holanda? Abo sabe kuzê ki asosiasons sa ta faze trabadju na Holanda? É pa asosiasons na Holanda labanta kontra bo propi, purki abo bu objetivu é distrui tudu i todos. Anho nhos kre ben manda ku es guvernu, nhos obi, es guvernu kre ben inxina asosiasons mo ki pa el trabadja na stranjeru. Si asosiasons kre traze Maria Neves, ou Ulisses, ou Francisco, ou Presidente di Maio, ou u ki for, kel-la é ses dinheru, é ses festa, é ses konvíviu. La bu ka ten nada di faze, korpu moli. Abo bu ta ben na kusta di kuzê? Na kusta di Stadu. Francisco ben na kusta di Stadu? Para. Nhos odja. E ta ben stranjeru, e ta ben papia di se di se adversáriu. Nhos odja. Na Roterdam kel é permitidu, é legal, purki pa kel ki N sabe es asosiason ta resebe fundus di Kamara di Roterdam. Purtantu N ta ben pidi tanbe splikasons, N ta ben skrebe ami pesoalmenti nha kandidatura pa N konta u ki sa ta susede a Kamara Munisipal, izatamenti purki si na Kabu Verdi nu ta faze tudu pa nu sta en igualdadi di sirkunstansias. Nhos odja un koza li. Abraon sa ta ben skrebe un karta kóntra asosiasons na Olanda. Xa-m papia, mos li ka sta bon di kabésa. Gaju li ta papia asnera. Mi, modi ki é pusível un algen ta papia tantu asnera si? Ah, ah, ali, Maria Barbosa Amado, li é ka di PAICV ou MPD. Li, nhos obi, ami li, dja nhos diskulpa-m, ami li N sa ta fala di leviandadi di Abraon di, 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 di korpu moli. Agora el, el sa ta ben skrebe un dukumentu, nhos odja un situason, el sa ben skrebe un dukumentu pa guvernu ou pa stadu na Holanda, pa ba poi en kauza Asosiason Kabuverdiana purki e ta traze Francisco o e sa ta konvida Francisco el e ka konvidadu. Nhos odja mentalidadi di un kandidatu. Bo abo abo pensa pamo abo abo e donu di abo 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 bu bu kantiga ta fika so na MPD bu kantiga ta fika so na meiu di kriolu. Branku ka ten tenpu di bus leviandadi ku disparati. País dizenvolvidu ta pensa na dizenvolvimentu di ses kumunidadi, ses país. Si es ka konvida-u pamodi bu ka ten kapasidadi di es konvida-u. Si es ka ta da-u kredibilidadi pamodi bu ka ten kapasidadi di bu ten es kredibilidadi. É muita arrogância, man. Agora go korpu moli, kel-li é pa mi manda boka propi na un ril. Korpu moli go ki ba mostra e stadu di Holanda modi ki asosiasons debe funsiona. Ma mos li é levianu. Ali, ali, korpu moli é levianu propi. Agora você ta ba entra na Holanda, país desenvolvidu. Ah, man, não nu tene kabesa, bo. Abo ka sta bom di kabesa, não. Nhos oji, nu ta kontinua es entrevista. N ta kridita ma un Kámara di Roterdã ka ta toma partidu nen pa un kandidatura nen pa otu. Eli, Nobi, Nobi, Kámara di Holanda ka ten nada a ver ku Francisco, ku bo, ku kel koisa di Kabu Verdi, di Ignorância di bu palavra. Kambra ten tempu di bu di Francisco ku nhos ku ka keli. Kambra di kambra di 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 Rotterdam ten tempu na pensa na Francisco ou na Ulisses Correia Silva ou na presidente di República. Abo pensa es ten tempu pa nhos dodis. Anho nhos ten ki ten tempu pa nhos dodis é kriolu ki sta inda tapadu ki tene tempu. Levianu ki bo é. Kambra di Roterdam ten tenpu pa disparati di di kuruptus di Kabu Verdi, bandidus di partidus di guvernu ki ka ta dizenvolvi país. Nhos ka sta bon di kabesa no. Eli, korpu moli ka sta bon di kabesa. Ago korpu moli kre ba mostra E Kambra di Roterdam modi ki ta trabadja o ka sta bon di kabesa e ke konkore ke pa presidenti di Kambra di Roterdam so se kela ku ke fazi eli bu ka ten kompetensia bu ka ten kompetensia di bu sta na kel lugar la pur isu ki bu sta ta meti tudu pa mon bu ta eli bu ta skrevi un karta bu ta skrevi un karta pa ami n kre pa ami n ta pidiu favor pa bu skrevi kel karta pa bu manda pa koisa di Roterdam mo bu ta fika bu ta fika ku un rostu na vergonha propi en relason ao guvernu di Kabu Verdi komu un ministru un gaju ki ta di ministru abo kre abo si kabu si Holanda ki ta salva Kabu Verdi abo sa ta abo sa ba brinka ku nhu rei abo sa na brinkadera abo pensa si ten tenpu bu karta ki bu ta manda obi li bu karta ki bu ta manda ta bai tudu pa lixu pamodi si ka ten tenpu nen ba leu. Abo é kenha pa es ba leu? Abo é kenha? Bo é ka ningen, man! Abo Kambra di, bu sa ta ba papia di Kambra di Roterdam? Nu ata odja, nu ata odja, nu ata odja leviandadi, gaju. Gente, pulítikus di Kabu Verdi go dja pasa limiti propi. Nhos odja. Pessoas ki ta resebe dinheru di Kambra di Roterdam nu ten ki justifika pamodi ki sa ta dadu preferênsia a un kandidatu i nau a otu. Bom, neste momento então fica, então fica em desvantagem porque mi ta mora na Roterdão e nka sabia deste Ah, assunto pois. ainda. Não, é basta odja o convite da associação, o próximo jantar gala ki tem, ki Mas tudo ano ta fazedu, tudo ano ta fazedu, bu ta investiga, bu ta sabe, bu ta poi em rodapé. não, não sabe ma Não, obi un koisa li. Obi un koisa li ki es ka sa ta ntende, es ka sa persebe. Abo, asosiason ta konvida kenha ki e kre. Abo ka konvidadu pa kel festa di Nhu San Juan ki fazedu na Roterdam, ki Francisco ka konvidadu. Gajo li é mo mininu, bu ten ki maduresi men, dexa di ser bebé. Abo gosi abo é un bebé, abo é un big baby. Bu ten ki ta para di bus leviandadi. Purkê? Purkê bo kantu es konvidau San Juan ki wá toka tanboru la na kumunidadi na Holanda, ah, é ken ki pagau bilheti pasaji? Ken ki dau kes kondisons di bu sta la? Tudu na kusta di Stadu. Bu fla ku ka bai komu ministru di kultura. Ah, bu bai komu ministru di kultura ki digo, bu ka bai komu pré-kanpanha. Kaba bu poi algen bisti kamizola korpu rixu, ke Lourdes i Xandu Graciosa. Parse na na vídiu i na fotu Lourdes ku i monti di algen ki bu da kamizola korpu rixu, abo komu ministru di kultura, abo é un abo é un gaju ki ka ten karáter. Abo bu ka ka ten ningen ki ta fla-m li. Kantu I korpu moli bai pa Holanda, e bai komu ministru di kultura, e leba kamizola di korpu rixu ki e da Lourdes i Xandu Graciosa ki bisi ki da un prublema na Facebook, ki Xandu gosi nen nu ka sa ta oia Xandu na papia koizas di Kabu Verdi. Ha? Nhos sa ta odja un situason? El komu ministru di kultura e ba fazi kanpanha di se kandidatura korpu rixu, tudu algen odja. Agora nu ata oia es entrevista. Não é Um jantar da eh, Fundação As Águas, mas quer dizer, isso felizmente Não se fala nesse o senhor momento. Francisco Carvalho está-se presente naquele Claro, jantar. depois põe um post com fotografia de, de minha candidato, de minha, de minha adversário e sua esposa, ah, é como convidados especiais. Ou seja, Sim. eles também dá palco a um candidato e nunca esquecer que a associação, a fundação, é dirigida por um familiar do próprio Francisco Carvalho. Obi un koza li. Francisco Carvalho é presidente di Câmara ainda. Francisco Carvalho ta konvidadu komu presidenti di Kâmara inda. Francisco Carvalho ti inda ka ntrega Kâmara a visi presidenti di Kâmara. Gaju li kre sta na lokura. É, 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 é keli ki N ta fla nhos mal di pulítikus di Kabu Verdi, pamodi pulítikus di Kabu Verdi ta kre doda povu ku dizinformason. Tudu algen ta konvida Francisco Carvalho pamodi inda Francisco é presidenti di Kâmara di Praia, kapital. Abo bu larga pasta di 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 mar, pasta di kultura, pa bu ben kandidata. Francisco nau, Francisco é presidenti di Kâmara inda. Até dia izatu ki Konstituison kabuverdianu ta fla sin, nau, a partir di oji ki kanpa ki ki bu ser kandidatu ki ta kumesa bu kandidatura ki é kanpanha, ki ten kel tenpu dispunível ki kandidatu ta, ki prizidenti ta ntrega pasta a visi-prizidenti, a, ki ta ntrega pasta a visi-prizidenti, ki axu ki ta ser prizidenti di asenbleia, ki ta toma Kanbra Munisipal duranti kel épuka la, ki é tenpuráriu, ki Francisco ta ser un kandidatu, e ka ta ser e ka ta riprizenta Kanbra. Francisco, nes mumentu, el é prizidenti di Kanbra di Praia. Nhos ka so ten Francisco ta anda tudu ribera. Nton, e korpu moli kre dizinforma povu di Kabu Verdi pamodi holandês ka ten tenpu pa se leviandadi. Abo holandês é so odja kuza fla si nau. E asosiasons kre konvida un prizidenti di kapital, e ta konvida prizidenti di kapital, e ka ten nada. E abo ki dinheru bu poi? Ki kondisons bu poi? E ka pamodi Francisco konvidadu ki abo ten konvidadu. E ka si nau. Nho nhos ten dos kategoria diferenti. Abo é boia nes mumentu, gosi bu ka ten puzison. Gosi bo é ka ministru, bo é ka nada. Bo gosi bo é sinplimenti un kandidatu pa Kanbra Munisipal sima di Ucid o di un kalker otu. Francisco inda é prizidenti di Kanbra Munisipal di Praia. Bu ten ki ten rispeitu pa prizidenti di Kanbra Munisipal, bu ten ki ten rispeitu pa asosiason ki sta na Holanda, bu ten ki ten respeito pa tudu imigranti ki sta dentu di Holanda, ki ta sta a voltas di komunidadi pa dizenvolve komunidadi. Bu ten ki ta respeita imigranti. Bo, bo, abo é anti-imigranti. Abo é anti-imigranti. Abo é un kandidatu ki kre distrui trabadju di imigranti na diáspora. Purki bu ben Merka bu ser risibidu pa MPD, bu ka ser risibidu pa imigranti. Bu ka ser risibidu pa povu, bu ka ser risibidu pa kumunidadi, purki bu kanpanha é viradu pa mpd. Kanpanha di korpu moli é viradu pa guvernu toma Kanbra Munisipal pa ben konkore pa Legislativa pa toma Kabu Verdi. Francisco, kanpanha di Francisco é pa Praia. Francisco kre midjora Praia. Francisco é povu di Praia. Francisco é kriansas, é adulesentis, é jovens, é adultus, é idozus, é infrastrutura, é disportu, é kultura, é saneamentu, é várius prublema ki Praia sa ta infrenta nes mumentu ki Francisco se priokupason é Praia, é ka guvernu, é ka PAICV. Francisco nen PAICV ka ta sai di se boka. Nton kuzê ki ta kontese? Francisco sa trabadja na konstruson di kaza, na kubri kaza, na faze kuartu banhu, na faze strada, na faze trabadjus pa pa kon ki komunidadi ten un milhor sirvisu, na. na na épocas de chuva pa ten más escoamento de água. Francisco sa ta preocupa na Praia. Projeto, parcerias ku stranjerus, parcerias ku imigranti, investimento pa Praia. Francisco sta faze un kampanha di sustentabilidadi i autosustentabilidadi ki Praia ten ki ka sabedu, purki Oscar nunka mostraba autosustentabilidadi di kapital. Pamodi Praia ta vive sen partidu pulítiku. Francisco prova ki Praia ta vive sen guvernu. Praia ta vive, Praia ta produzi. Primeru produson ki Praia debe produzi é kuzê? É pa povu di Praia kumesa muda es mentalidadi di sai dibaxu di guvernu. Francisco guverna 4 anu sen guvernu di mpd. Abo ka sta na guvernu? Abo si na guvernu. Nhos mata Francisco ago sa ba manda na guvernu di Holanda, di na Rotterdam? Abo é abo é abo é palhasu man. Abo é un algen ki ka ten konsiensia. Ago nu ata papia, nu ata odja djentis. Nhos odja, es poi fotu di Francisco ku se mudjer na se kanpanha. Nhos odja. Nhos odja. Portanto, licenciado nu ten un conjunto Nhos odja. de, de dados ki ta demonstranu alguma injustisa e alguma desigualdade no tratamento por parte de algumas associações um pouco espalhados pa, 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 pa vários países da Europa, onde ki nu ten ali outro partido. Nhos odja. Nhos odja un situason. Korpu di moli pa tudu asosiasons na diáspora, N ta ben faze un vídiu más kategóriku. Korpu moli krê distrui asosiason i liberdadi i disentralizason di puderis na kumunidadi kabuverdiana na stranjeru ki pa guvernu di Kabu Verdi, po el ta difende guvernu, el é ka sa ta difende Praia, El sa ta pensa, Abraon krê kontrola, ô korpu móli krê ben kontrola asosiason na diáspora. Kuzê ki bu sa ta ben pâpia di asosiasons? Asosiasons na diáspora é pa nu da un palma, pa nu agradese kada un asosiasons ki ta manda kadernu pa kriansa, lápis pa kriansa, karinhu di roda, kama pa ospital, anbulánsia, bonberu, tudu kes kondisons ki asosiasons ta faze pa ajuda Kabu Verdi. E ta ben kontra asosiasons di diáspura pa el ben mostra ki di faktu sa ta favoresedu Francisco. Francisco é un prizidenti di Kâmara. Abo gosi abo é ka ningen. Abo é un pré-kandidatu. Abo é kandidatu. Ki digu, bu ten un ekipa di koruptus ku ku korupson dentu di bu ekipa, na undi ki ta abuzu duméstiku. Abo bu ten, anhos é rapasinhus sen nuson. Nhos ka ten noson di kuzê ki sta ta pasa i kuzê ki ta kontise. Bu ka ten ki ben pâpia di asosiason na Roterdam. Abo Roterdam, Fransa, Mérka, Holanda i i tudu kes kumunidadi kabuverdianu na diferenti país, korpu moli sta faze kanpanha agresivu kóntra asosiasons na diáspora. Purkê ki asosiasons ka sta djobe-u? Asosiasons ka sta djobe-u pamodi es odja bu trabadju duranti ministru di kultura. Si abo é ministru di kultura, bu debe tinha konekson más fórti, vinku más fórti ku asosiason. Ma abo, abo é un gaju sen vizon. Abo, abo é un pó mandadu. Abo é un algen ki ka ten nun projetu, ki ka ten nada. Purkê? Purkê ami si ami éra ministru di kultura, tudu asosiason ta sai nha baxu. Pamodi N ta, N ta investiba na asosiasons na diáspora en termus kultural, purkê é úniku meiu ki kabuverdianu ta uni, ki é kultura. É ka ekonomia, ah, é ka finanseru, É, é, é kultura ki tenenu nos na diáspora pegadu ku Kabu Verdi, pamodi li nu ta sta na otu mundu, otu rialidadi, otu trabadju, otu sistema, otu hábitu, otu kustumu, otu lei, otu tudu. Mas abo bu ka ten konsiensia di inpurtánsia di asosiason na diáspora. Korpu di moli é anti-asosiasons kabuverdiana na diáspora. N sa ben faze un reel pa ben papia sobri es li. Nu ata odja. Nu ata odja gentis. Sidu penetradu y ki sa ta perpetua atus komu es. Es i i e fla ki e fla ki i i partidu sta penetradu na asosiasons. Nho odja un gravidadi ki es sta faze. Partidu, xa N da-l pa tras un kuzinha pa N torna ben pô-l pa nhos pode odja. E fla partidu sta infiltradu na asosiasons, na diáspora, na kumunidadi, ki guvernu nunka fez nada para diáspora. Nhos tra-nu avion, nhos tra-nu tudu konekson ku Kabu Verdi. É alfândega, nho nhos matanu. Ago modi ki un asosiason, mo, asosiason é formadu pa kumunidadi. Kabuverdianu. Si anhos nhos ta da-nu ku pau, nhos ta roba-nu, nhos ta maltrata-nu, nhos ka ta kria-nu ninhun kondisons, un guvernu di falhasu, nhos tra-nu avion, nhos tra-nu ligason ku família, ku mamá, ku papá, ku irmon, ku primu, ku kumunidadi, ku tudu. Nhos, nhos faze-nu so mal. Guvernu di Kabu Verdi faze imigrantis tãu mal. Ka ten un prujetu ki guvernu faze ki anho era ministru di dos pasta, era di tres pasta antis, di, di kumunikason, di kultura i di mar. I ka ten un imigranti ki fika benefisiadu ku algun pulítika di guvernu. Pamodi pulítika di guvernu é rabenta ku imigranti. É kela ki é pulítika di guvernu. Ti karu pa nu manda nhos xinta nhos danu ku presu. Anho nhos ka kre ninhun investimentu di imigranti na Kabu Verdi. Ago asosiasons é formadu pa imigranti. Nhos skese kela. Anho nhos skese di kanpanha. Abo kanpanha ta ben kumesa di guvernu. Anho nhos skese di kanpanha. Abo modi si bo ka si bu ka fai simentera bu ta ba bu ta panha produtu? Abo si bu planta so pidi spinhu bu ta panha mangi? Bu ta panha banana? Bu ta panha midju? Bu ta panha fijon? Nau, e pidi spinhu ku poi e spinhu ku ta panha. Si bu poi babosa e babosa ku bu ta panha. Nton, kuzê ki bo bu sa ta faze é refleksu di bu trabadju komu primeru, komu ministru di kultura. Abo, si kultura ki ta konekta guvernu, guvernu, úniku koiza ki guvernu pode konekta ku Kabu Verdi é kultura, un di kes koizas inpurtanti pamodi el ta konekta ku spiritu i alma i identidadi di povu ki é kabuverdianu, ki é nos kultura. Abo, ministru di kultura, bu ben Merka un bês na 8 anu, bu ben Merka un bês i kel otu bês bu ben na kandidatura. 2 bês na 8 anu ki e ben a dias li pamodi se kandidatura komu ministru na 8 anu e ben un bês. Abo modi ki asosiasons mo ki algen ta ta abrasau? Risponden, abo bu ten ki papia kila. Bo sa abo sa djobi i i organizason di Holanda o guvernu di Holanda o kambra munisipal di Rotterdam? Abo kambra di munisipal di Rotterdam ten a ver ku bu dodisi ku koizas di kabuverdianu? Ok, nu ata bai djents. Nu ata bai. Nhos obi, nhos obi kel parti ki é papia. Tudu pa nu sta em igualdadi di sirkunstansias, N ta kridita ma un Kamara di Rotterdam ka ta toma partidu nem pa un kandidatura nem pa otu. Nhos E a odja. partir di mumentu ki nu ten pesoas ki ta resebe dinheru di Kamara di Rotterdam, nu ten ki justifika pamodi ki sa ta dadu preferensia a un kandidatu i nau a otu. Bom, neste momento Para, para. Abo governu di mpd ka da Francisco ninhun dinheru. Ago governu, ago nu ben pensa nu odja. Essa papia di Kama di Rotterdam ka ta apoia ninhun partidu. Governu di mpd apoia so se kambra na se propriu pais. Abo era ministru. Abo e un vergonha man. Abo e un mininu mamadu, un mininu, abo e un big baby. Abo, mini, big baby ta signifika ora ki un algen kresce, ma menti ka kresce, e ta fika un bebe. Bebe so bu tra-l xupeta e ta txora, so da-l xupeta e ta kala. Bu ta torna toma-l e ta txora, so bu torna da-l bu ta txora. Abo é sin, abo é bo ki é kulpadu di tudu es situason pa bu era di guvernu. Guvernu di mpd é un guvernu kontra Kamara Munisipal di di Praia. Djentis, N sta sertu o N sta eradu? Nhos poi Francisco ba tribunal, nhos poi pulisia invadi i i kuza, nhos labanta auditoria kontra Francisco, nhos fazi tudu kontra Francisco ku se kamara. Ninhun otu kamara ka fazedu na Kabu Verdi. Anhos, merkadu koku, nhos nega auditoria. Ninhun responsável di kel dinheru di merkadu di koku ka fazedu. Dinheru di fundu di anbienti nhos ka da, nhos da tudu, nhos ka da Francisco, nhos ka da Kambra. Guvernu korta relasionamentu ku Kambra Munisipal di Praia. Ago bo sa ta ba briga ku ku Kambra di Rotterdam? Ku asosiason? Na modi? Para. Abo é levianu. Abo é un gaju sen ki bo, bo, abo bu boka ki ta matau. Bu pode ten alguns konhisimentu, ma abo é levianu. Un levianu ku konhisimentu é pior di ki un levianu sen konhisimentu. Pamodi ago ke ta faze leviandadi? Pamodi bu ta atxa kuma bo, bo go sa ba, bu sa ta ba kontra, abo nen bu pasta bu ka pode kontrola, bo ta kontrola go Kambra Munisipal di Roterdam. I kaba bu ta poi. Kuzê ki korpu moli sa ta faze é kre distrui asosiasons i i diplomasia ô akordus entri asosiasons i kambras munisipais di Roterdam i di otus i sidadis na stranjeru. Abo bu kre poi asosiasons di Kabu Verdi, di kabuverdianu diáspora en kauza. Abo bu kre pa asosiason pirdi kredibilidadi. Abo bu kre pa nos kumunidadi na stranjeru ser dizorganizadu sima sta na Kabu Verdi, ki ninhun asosiason ka ta parse. Nhos obi algun asosiason na Kabu Verdi ta parse? Nton, es, es, e li, korpu moli é un disgrasia di Kabu Verdi. Abo Francisco trabadja sen guvernu. Inda guvernu ta pol na tribunal. Bo é algun prizidenti ba tribunal? 4 anu di mandatu. Bu tene presidenti di 20 anu, di 15 anu, di 10 anu, di ka se kanta anu na puder ki nunka txomadu pa tribunal. Francisco bai na 4 anu, nhos pol na tribunal, nhos fitxal kau, nhos nhos fazel so so disgrasia. Pamodi nhos kre toma praia kustu ki kustar. Dexa leviandadi, bo tudu algen sa ta odja bu leviandadi, nu ata odja. Nu oia kuzê ki é papia más, dja. Nu oia kuzê ki é papia más. Nhos para li. Nu oia kuzê ki é papia. Nhos obi. Em desvantagem porque mi ta mora na Roterdão e nka sabia des Ah, assunto pois. ainda. Não, é basta odja o convite da associação, o próximo jantar gala ki tem, ki tudu anu ta fazedu, tudu anu ta fazedu, bu ta investiga, bu ta sabe, bu ta pô-l em rodapé. Não, N sabe ma tem E um. ele inda, ele imagina, ele ta investiga inda ta poi em rodapé, ele sta na mos ordi. E gás di korpu letras das ilhas. Abo é dodu. Só se abo é um estúpido. Abo bu sa ta ba obi kuzê ki Abraon sa ta fla-u pa bo bu faze. Ami algun algen ta entra na nha kanal pa fla-m kuzê ki é pa N faze? Kaba pulítiku, manipulador, mintirozu ki menti aos kabuverdianu, ok? El é ta menti kabuverdianu, é menti piskador di 10 mil é ka da. Ah, 10 mil kontu pa konbustível bu ka da bu sai bu mondu bu bua pa Kamara Munisipal. Ala piskador sen armason sen kondisons di ba mar. Abo é un gaju ki ka ten palavra. Ago bu sa ta ben papia di Kamara Munisipal. Nu ata bai, nu ata bai mas djenti. Nhu odja. Fundason As Águas, ma kes felizmente Nós ta fla ma nes Senhor momentu Francisco Carvalho ta sta presente nakel Claro, jantar. djes poi un post. Agora, é kel otu li, é ke, é, eu digo, kel e gaju ta faze entrevista. Sósia, si bu djunta ku ku korpu moli bu sta louku, bu ka tene kabesa, bu sta na un ignorânsia total. Bo ku é klaru kuma kel Francisco é un presidenti di kanbra. Pa N da-u dos aula pa bu intende di informason, kuandu bo bu ten un puzison di identidadi di guvernu o di stadu o di kanbra munisipal, ki na kaza bo é presidenti di kanbra munisipal di kapital di Kabu Verdi, bu ten direitu a ser konvidadu Na un kalker lugar bu ten es bu ten es prioridadi kuma bu é prizidenti di kanbra, purki bu ten bu munisipiu la. Na Olanda ten badiu, ten badiu di praia, ten algen di praia ki ta sta na Son na na Olanda, ten organizason ki ta manda produtu pa praia pa ajuda família na praia. Nton Francisco é un prizidenti di praia di kapital, nton e ten es direitu, é un direitu ki Francisco ten. Ki tudu kabuverdianu pode ten es direitu. So ki es opta pa prizidenti, pa prizidenti é un statutu inpurtanti di Kabu Verdi. Francisco é maior imajen di Kabu Verdi. Francisco é más di ki prizidenti atual. Francisco é más di ki primeru-ministru. Francisco sta na boka di tudu algen, ti na bu boka. Francisco sta na boka di tudu. Pulítiku di Kabu Verdi, purki Francisco é más di ki diputadu, Francisco é más di ki veriador, Francisco nen juiz nu ka sabe, Francisco é ómi más papiadu atualmenti, un pulítiku, un izénplu, un líder ki tudu mundu, kriansa, tudu algen ta papia di Francisco. É un kuza ki sta klaru, é óbviu, ok? Nton nu ata bai. Nu ata obi, nu obi. Nha kandidatu, Es poi nha, fotu di el ku nha se mudjer. adversário e se esposa é como convidados especiais, ou seja, nos ta bai da palco a um candidato e nunca esquecer que a associação, a fundação é dirigido por um familiar do próprio Francisco Carvalho. E kaba, ele, ele, imagina, ago dja la poi família, ago não é família, abo Olavo, Olavo Correia ku Ulisses Correia, se kuzê? Ulisses Capanha, Olavo Correia poi mini, e vice, vice primeiro ministro, ah, sócio. Abo, abo bu sa ta odja, abo kel é kuzê ku sta na el, el. Abo, Olavo Correia ku Ulisses Correia, es é família próximo, primo kuzê, es é próximo. Ulisses da-l kel kargu pamodi es é família. Abo bu ka sabe kel-li? Abo, tudu algen sabe kel-li. Abo, kel-li bai na guvernu, é ka na asosiason. Asosiason ka inporta kenha ki sta na asosiason. Bu da algun dinheru pa asosiason? Abo bu ta vive na Olanda? Bu da algun kontributu pa kumunidadi di Olanda en termus kumunitáriu, en termus sosial, en termu idukasional, en termu kultural? Kuzê ki bu faze pa kumunidadi di Olanda ô na diáspora? Nada! Organi Prizidenti di asosiason, si kre é mai di Francisco, si kre é pai, mai, irmon, u ki for, abo bu ka ten nada a ver ku asosiasons na diáspora. Asosiasons na diáspora son imigrantis ki ta trabadja, é ka parazita mo pulítikus di Kabu Verdi. É algen ki ta trabadja dentu di txuba, dentu di jelu, ki alvês ten dos trabadju pa sustenta mininu. É algen ki ta ki ta sta na otu kultura, otu povu, otu língua, otu meiu sosial. É un algen, nos imigranti, nos nu ta sufri na stranjeru pa nu pode sustenta Kabu Verdi. É mai di família, é pai di família, é algen ki sa ki ben Kabu Verdi pa djuda Kabu Verdi, ki ben Merka, ba Holanda, ba Europa pa djuda Kabu Verdi. Abo kuzê ki nhos ta djuda imigranti kel? Abo komu ministru di kultura ki apoiu ku da imigranti? Risponde-m. Bu ka da imigranti nada, bo bu bu da so disgrasia pa pa imigranti. Un ministériu ka faze nada na kultura, ka ten nada nun prugrama, nun ajenda, nun nada di kultura kabuverdiana na diáspora. Nu ata odja, nu ata odja kuzê ki sa ta papia. Ten un konjuntu di di dadus ki ta demonstranu alguma injustisa y alguma dizigualdadi nu tratamentu pur parti. Xa-m faze nhos un pergunta li. Nhos ka odja dizigualdadi di tratamentu di Guvernu di Kabu Verdi a Kâmara Munisipal di Praia en relason a otus kâmara? Ami N sa fala di Kabu Verdi, el sa fala la na Holanda. Nu odja. Asosiason. Kel-li sa bai pa asosiason. Aso, nhos manda es vídiu li pa txiga na djentis di asosiason. Pa responsável di asosiason. Nhos faze es vídiu li kóre pa tudu algen. Pa txiga na kel sinhora ô kel família ki ben dinúnsia li. E, e kel-li, kel-li é un koiza eradu. El komu un gaju ki ta sta na parti di pulítika. A El é un kandidatu. El ben poi asosiason en kauza. Agora, kuzê ki asosiasons pode dimostra? Pode bai na artigus, na YouTube, na na tudu notísias di Kabu Verdi, nhos ta selesiona, nhos traduzi na inglês, nhos ô na na holandês, nhos bai nhos leba pa Kâmara, nhos mostra modi ki guvernu di Kabu Verdi ta trata Kâmara di Francisco. Sinplismenti, na 4 anu, nhos faze un dukumentáriu, un konpilason di modi ki guvernu trata tudu kanbra en relason a Francisco. Un koiza pikinoti, bu ta poi pulísia dja invadi lugar di Francisco, dja es tomadu konputador. Francisco ba tribunal pa ba risponde kazu ki ka izisti. Es tenta blokia dinheru di fundu di anbienti, dinheru di turismu. Dinheru pa ke pa finansiaba kanbra munisipais es ka da. Nton tudu keli ten verasidadis, ten prova pa mostra kanbra di Roterdam ki Francisco é un primeru é un prizidenti di kanbra ki sa ta trabadja sen guvernu. Keli nhos ta ganha un grandi pontu purki ki kuzê ki nhos ta faze nhos ta faze un transparensia purki nhos konvida Francisco komu un prizidenti di kanbra ka komu un kandidatu. Ok? Kel é un pontu inpurtanti. I dispos, nu ata odja. N ka ta bai nen pa ben papia kuzas más fundu. Nhos odja. Sessões um pouco espalhados pa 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 vários países da Europa, undi ki nu tene o outro partido penetrado e ki sa ta perpetua atos como esse. Mi N sa ta ben faze, N sa ben informa Câmara de Roterdão o que é que se passa, Nhos nu odja. intende pa pa até pa nu moraliza algumas práticas camufladas. E principalmente N ta apela pessoas ki cumpra bilhete pa kel jantar pa sta siente ma es sa ta bai pa un ato di campanha. Gente, nhos ka atxa pamodi gaju li abo alguen kumpra bilheti abo abo eli e fla gaju jornalista pa poi na roda pé e fla e sa ben manda un karta pa Roterdam dispos e sa ben fla alguen ki kumpra dinheru bilheti ku se dinheru abo bu da algun kuza. Na modi man? Abo si kre algen kunpra bilheti, abo ka ten nada a ver ku algen kunpra bilheti man. Abo algen sa ta bai la, kuze ki fazedu abo i ka nada ku bo. Abo foka na bu kampanha. Nhos ba ta odja, nhos ba ta odja. Li um entre parênteses, mas um Sim, algo sim, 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 claro. relevante Não, também. não foca. Não foca na minha campanha. Sim. Dja bo odja, nho, ele, ele, nho, nho, nhos odja, nhos odja pmo gaju li é levianu. Dispos di ke ka papia di tudu asnera ke ta papia, E ben fla pa foka na se kanpanha. Sas, kenha ki ta poia korpu moli mi N ka sibi kuzê ki nhos ten na kabesa me. Sinseramenti, di fundu di nha kurason, lojikamenti nhos sta tudu disformatadu. Pamodi é ka admisível isu. Dispôs di ki el ten xis minutu ta papia di kandidatu adiversáriu, dja el poi asosiason en kauza, dja el poi Kânbra di Roterdam en kauza, dja el papia un monti di asnera gósi gó i jornalista ki ta para-l ta fla si, No, gósi entri parentis nen papia na koiza ku bo bu ben faze. Jornalista ki ta mostra-l pamodi ki es sta na un entrevista. Abo é un gaju stúpidu, man! Bo é un gaju sen limiti! Na, Rafael Ribeiro, Rafael Ribeiro, traze conteúdo real. Ami N sta li ta difende Praia. Francisco Praia ki sta na se mon é Praia el ki ten ki sta la. Se era Oscar, era Oscar, se era un ki Nhos odja un situason. É el, Rafael Ribeiro, el é korpu moli. Bu ka ten nun argumentu modi ki bu kandidatu ta ba un ntrivista ki pa mundu odja e ta papia di asosiason, e ta ba papia di Kambra di Roterdam, e ta ba papia di kurupson dentu di asosiason, e ta papia di dizigualdadi dentu di asosiason, e ta papia di dinheru ki algen ta ba kunpra se bilheti, e ta papia di gaju di jornalista pa poi roda pe. Abo e kela ki é ntrivista ki e ta faze? Mo kel ke ba faze ke papia di wise, ke papia di algen ki ta faze di you, ke papia monti disparati. Gentis nhos obi, é un gaju ki ka tene bagajen. Nhos odja, no ata bai mas, no ata oi es entrevista Sim, ki. faze kela porque nos nu ta faze, nu ta faze de vez em quando um política de cinismo. Ora ki tem algum polémica ku alguma pessoa ki ta da visualizações, es apoia, nomeadamente ora kel pessoa é mi. Mas ora ki tem coisa sima keli em que dirigentes de associações ta ingana pamo Dja keli bo odja, e fla, e fla e sa ta ben foka, nhos oi li, eli, e fla e sa ta ben foka na se kampanha, e, e fika no mema situason ta papia. Gaju li ka ten, e ka ten koerensia, e ka ten koerensia, e ka un gaju ki ten konviksãu di kuzê ki e sa ta faze. É un gaju oji e ta papia un kuza, manhan e ta papia otu kuza, dipôs e ta muda pa otu kuza. E fla ki, no, a partir di mumentu nu ta papia, N ta ben foka na nha kanpanha, kuzê ki N ben faze, e torna bai pa mésmu situason. É un gaju aroganti, é un gaju ki ka ten vizãu. É un gaju ki ka el nen sentidu la el ka tene kuzê ki el sta ta faze. Purki el e pasa kuazi metadi di entrevista ku Francisco na boka ku ku kuzas ki ka ten nada a ver ku se projetu. Un kandidatu ten ki aprezenta projetu, soluson, meu. Abo kual é soluson ku ten pa praia? Pa joven, pa familia, pa disportu, pa kultura, pa saneamentu? Kual é prugrama, kual é projetu ki bu ten pa Djeu, pa Gamboa, pa ruas, pa, pa txuba, pa txeia? Kual é prugrama ki bu ten pa, pa kazus di água pa ser distribuídu na kaza di algen? Kual é prugrama ku ten pa ten un strada en milhor kondisons, pa ten asesu a txeu zonas ki ka ten kaminhu? Kes kazas ki sta inda baraka, kual é soluson ki ten? Abo bu ka ta papia di ninhun projetu pa prublema di praia, di kes jovens ki sta na álkua, ki sta na droga, kasu bodi, ha? Jovens ki sta ta ten fidju sedu, sen responsabilidadi. Kual é prugrama ki bu ten ki joven pa ser empreendedor? Bu ka ten ninhun, ninhun, nada bu ka ta papia di keli. Nha jenti, nu ata odja. Nu ata, nu ata odja. Ó, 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 Rafael Ribeiro, bu insulta-m na kel otu live, N ka liga-u, N dexa-u, purki bu ta karega bu enerjia ku bo, ok? Nu odja. Ela, e, fi, eli, ti inda, ti inda, e ba Holanda, e ba es entrevista li, e ba fala di jantar di un asosiason ki konvida Francisco. E ba papia di asosiason en relason a Kanbra Munisipal di Roterdam. E poi kazu ke pa la skrebe un karta pa Kanbra di Roterdam i dispôs e poi en kauza asosiasons na Fransa, na Purtugal, na Merka. El e el e a el e ka pa kela intendi un koiza di gentis. Ora ki un kandidatu ben e ka ben pa prublema. Kandidatu ben aprezenta se prujetu. E mora ku a bende banana bu ka ta briga ku klienti. Aí ele vem briga. Ele pensa que ele é ministro. Ele pensa que ele é governante. Bu tem que entende, lá bu sta como um candidato, bu sta na pré-campanha pa bu papia sobre kuzê que bo bu sta faze, ka papia di um coisa que sa ta faze. O que papia sa ta faze, sa ta bem denuncia associação que sta na na Holanda. Bo é ka FBI, bo é ka CIA, bo é ka KGB, abo é ka ninhun organizason di, di investigason internasional. Abo nen holandês bu ka ta papia, nen inglês bu ka ta papia dretu. Abo é un país dizenvolvidu, un país struturadu, un país ki ta kolhe nos komunidadi, grasa a Holanda ki nha pai ba imigrason, nhas família. Abo, abo bu ka ta persebe nada di, di konseitu di, di, di un kandidatu. É triste, nu ata odja. Nu ata odja. Gentis, nu ata odja pa nhos pode odja pa é ka mi ki fla. Debate político em que um candidato na Cabo Verde ta subi palco pa fala, nu tene um problema. Nu tene um problema de credibilidade da própria associação. E mas, ora Ela, ki dja, sta dja, na dja, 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 ele, dja nhos odja, é fla credibilidade da associação. Nhos imajina, nhos poi guvernu di Kabu Verdi frenti di asosiasons di diáspora. Nhos imajina morti ki ta ten. É korupson ki ka ten tadju. Pamodi abo i korpu moli, abo i po papia di bu kandidatura mi. Nu ata odja. Sons finansiadus pa Câmaras recebe dinheiro de E ripiti o mesma coisa. nomeadamente partidos políticos ou apoia partidos políticos com os recursos recebidos pela Câmara, claramente nu tene li um escândalo ki N ta spera ma ka ta afeta comunidade cabo-verdiana. Ela odja um gajo ki sempre E ten uns kanda ka ta afeta komunidadi. Abo ki ta afeta komunidadi kabuverdianu é nhos ki é un guvernu di disgrasi. Abo 50 milhons di euro ki ki Áustria i Porto, Kaza di Porto, Santa Porto, ki ki da nhos pa nhos faze ospital na Praia na 2016, ki é 50 milhons di euro pa faze un ospital di bazi ku kondisons pa midjora vida i salva povu di Kabu Verdi pamodi é na kapital. Na 8 anu nhos ka fazi hospital dinheiro nhos poi Cabo Verde em falta de credibilidade de dinheiro que nhos dadu nhos dadu dinheiro pa hospital não de hospital não ata odja não ata odja gente gente não ata odja pamodi gajo li gajo li ta trau di sério gajo li. Ma N ta spera ma ta moraliza y ki ta inpidi un atu di kel-la di kontise. Nu ta spera ki sin. Bu tene li en primera mão un bomba pa lansa na kumunidadi pa Ta ben ter, ta ben ter kontinuason di serteza. Un bomba. E fla kel-li é un bomba pa bu ben lansa na kumunidadi. Ô é un kandidatu. Gente, ó Ulisses, Ulisses Correia Silva, ka ta da-u vergonha di bu ten un kandidatu di kel-la? Ah, nhos risponde-m. Ulisses Correia Silva, ka ta da-u vergonha, mpd, ekipa di mpd, ka ta da nhos vergonha di nhos ten un kandidatu di kel-la? Si nhos ten konseitu di ntende kual é objetivu di un kandidatu óra ki el ta vizita kumunidadi, e ka prega nada ki é benefísiu di se kandidatura. El é sô, el, inda el ta fla na fin ma kel-li é un bonba ki é pa bo bu ben lansa. Gaju la é dodu poi kabesa na prubléma ku bu dodisi. Pamodi? Só si é un gaju stúpidu. Kel gaju di letras, N konxe-l na Olanda, na na Fransa, tanbe N kontra kel na Olanda, axu eu, i na un iventu ki N baba. I, ma na Fransa nu tivi ta papia, nu faze intrivista pa, prisizamenti. I si abo é, si bu da pa stúpidu, Bu ta fazedu pa N parida ô parida Bu ta perde tudu kredibilidadi Pamodi kuzê ki sta ta faze? Abo bu objetivu é ka ba difende kuzê ki sta na komunidadi Bu objetivu é di da notísia Ami é diferenti di ki bo Ami é ka jornalista Ami é un ativista Ami ku bo é diferenti. Nton, bu ta ben papia algun koiza kontra asosiasons na diáspura, xa-m fla un koiza, bu ta ben papia kontra un kuza asosiasons na diáspura en benefísiu a es doidu di Abraon Vicente, ami é primeru ki ta labanta un live kontra letra das ilhas. Voz di Povo ta faze un live kontra letra das ilhas, porque N teneu gravadu li na undi ki Abraão Vicente i Corpo Mole ta flau pa bu ben lansa un bomba, un. Dispos e ta flau pa bu poi roda pé. Dispos e ba un entrevista ku bo e ka papia di ninhun projetu di disel. Abo komu un jornalista bu ta fala si, no, para. Kel-li N sa flau komu un jornalista. Ta fala, Abraão, para ki. Abo nu sta li pa nu fala di bu projetu. Nu krê sabe di kuzê ki abo bu sa ben faze. Anu, nu ka meste ben sabe di asosiasons. Gaji inda ta partisipa, ta fla, Mi N ka sabe di kel-li. No la, si Francisco sa ta ben. Kel-la é ka, kel-la é ka bu kategoria, kel-la é ka bo. Ba intrivista go. Asosiasons na Olanda ta da-u informason midjór di ki kel manipulador li. É klaru, el é un manipulador. El sa manipula-u pa el pô-u na prubléma. Dispôs bu ta fika na prubléma. El sa ganha dinheru, bo ta fika na prubléma. Pamodi un di kes prubléma é ku vós di povu. Pamodi N ta ben faze un live pa N dimostra povu kuzê ki sirvisu ku sa ta dizinpenha pur kauza N tene prova di kuzê ku faze. Si bu faze kel-la, obi kuzê ki N sta fla-u. Xa-m papia ku nhos un kuza li. Ok. Pamodi N ka ten papia di bo nau, N ta papia di bu kanal. Pamodi N ka sen papia di bu vida. N ta papia di sirvisu ku sta ta faze. Oji nu tevi un enkontru ku komunidadi kabuverdiana en ki nu pode fla un lansimentu ofisial li na Txon di Olanda. El tive 5 minutu ta papia di Francisco. Mais extensiva di kel ki é plataforma, di kel ki é os ideais, di kel ki é visão, di kel ki é alguma métrica, alguma metodologia di trabalho ki nsa ben aplika. N faze-l li na Holanda, ontem na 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 Paris N faze un conversa mais aberto, mas não tão profundo. Na Fran na na Estados Unidos também teve un conversa, mas era un jantar festa, ka da pa percorre com tanto detalhe. E aqui na Bu Holanda papia di teve sapatu oportunidade, nu teve bedju. plateia, casa de cultura cheia e agora também nu caba di sai di un jantar undi ki nu tene a comunidade de Roterdã ta carinha nha pessoa, o candidato, mas N ta xinti txeu carinho. Sima nu xinta na mesa nu fala, nu sta xinti li quase un família porque pessoas ki nu konxe, mas ben pessoas di Ribeira da Prata, ben pessoas hoje na encontro teve pessoas, duas pessoas pelo menos ki ben di Bélgica, un grande participação, curiosidade, alguma Alguma crítica no meio no sentido de explicação pa splica mas kuze kin ki sa ta pensa. Enfim, nhos li na na kel ki nha fla na Merka, pa mi é incrível ki nhos sta faze o trabalho de imprensa de mídia cabo-verdiana, sa ta faze um trabadjo sem complexo ao contrário da da imprensa cabo-verdiana. Nha. Odja, xa-m pega li sin. Djentis, nhos konpartilha es parti li. Korpu moli é un manipulador. É un ómi ki ka ten palavra. E fazeba live, nhos obi, e fazeba live, e fazeba live ta kondena nos ki sta na diáspora ki ta faze live. Tudu algen odja. Ami nha nomi nunka é menta pamodi e ten se liberdadi di expresa kuzê ki el kre papia. Mas senpri ami e ta bota-m piada. E papia di Wise e papia di Yuka. Kes dos algen li ki e papia del, di Wise i di Yuka. I kes otu ki un kazu ki é mi, ki é más prublemátiku di ki Wise, di ki Yuka, pamodi ami é un algen ki ta sta fokadu na kel-li. Ami é fokadu. Ami N ka múziku, ami N ka promotor di koisa. Ami é un artizon, má N sta fokadu nes asuntus li di pulítika di Kabu Verdi há más di 10 anu. Ok. Senpri é bota-m piada. Agó gósi li, é ta ben fla ki nos ki sta na diáspura, nos kumunikason susial é midjór ki kumunikason susial di Kabu Verdi. El éra ministru di kumunikason susial di Kabu Verdi. Kel-li na ki mundu ki kel-li ta izisti? Nhos risponde-m. Dja kustuma ba live e papia di un tal algen ki faze live ki mi ki bota piada. Abo abo é un big baby man. Abo é un gajo prematuro na rasionalizason da verdadi. Purki verdadi bu ka meste rasionaliza. Verdadi é tudu rasionalizadu. Abo bu ta manipula verdadi. I ora ku manipula verdadi, e ta bai kontra bo. Pamo verdadi é absolutu, é ka relativu. Ka ten verdadi pa un algen i verdadi pa kel otu. Verdadi é un só. Bu kre ô bu ka kre, a verdade nos libertará. Gósi li e ta ben da un parabens pa nos ki ta faze live. Pa nos ki ta faze kumunikason susial na diáspora. Pamodi anos é más liberal, anos é más, más, nu ta interiaji más di ki di Kabu Verdi, ki el éra ministru di kumunikason susial. Abo, feitisu bira kóntra feitiseru, nu ata odja. Djentis, nu ata odja kel-li é engrasadu, gaju li é idiota. N ka perde essa sede governo, N ka da un entrevista. Não pamodi N ka kre, mas pamodi imprensa simplesmente ka sta interessado na fala di nha candidatura. Enquanto. Si si inprensa ka sta interesadu na fala di bu kandidatura é pamodi dja es odja bu kualidadi. Ami N ta txiga Kabu Verdi gosi li, txa-m fla nhos un kuza li, N ta faze un live gosi li, Alexa ta ba Kabu Verdi, akredita, tudu komunikason di Kabu Verdi sa ta spera Alex tribunal, pulísia, e juiz, e advogadu, e show da manhã pa mi artizon. Nton ami gosi di N ta anúnsia, Alex ta ba Kabu Verdi, N sta dentu di avion ta ba Kabu Verdi, akredita kuma ta sta algen ki ta ba resebe-m la na aeroportu ku kanbra, ku ku mákina di fotu, ku kuza di jornalismu, ku algen ta filma, pulísia la, pulísia judisial i tribunal. Kar ti N pode nen ka ba nha kaza, es pode leba-m retu pa es pode ba faze-m interogatóriu. Pa es ka, es ka ta fitxa-m na kadia. Nhos intende un kuza ki nhos ka ta ntende. Primeru, bu ka pode fitxa algen na kadia más di ki 24 óra. si bu ka ten nunhun pronúnsia di bu ba un julgamentu. 1 Ó ku a julgamentu, bu ten ki kunpri julgamentu ti final pa dadu sentensa. Pa sabedu kuzê ki é sentensa ki bu dadu. N ka pode dixi di avion, es pode pô-m 24 óra na kuza, ten habeas corpus, ten tudu kuza ki ta pididu. Nton, kuzê ki ta fazedu? É un fama ki es ta ba da-m. Ale, ami N ta krê pa es ba panha-m déntu di avion própi, pa es pô-m aljema, pa es dixi ku mi, pa tudu mundu filma, pa odja kuzê ki sistéma di Kabu Verdi. Asi nu ta tra próva kuzê ki é Kabu Verdi. Má kel dia ta txiga. Kel dia ta txiga sértu ki N ta faze filmi, N ta pidi, N ta, un monti di algen ten ki bai aeroportu pa ba odja filmi di nos sistéma. Pamodi ami N ka mata, N ka furta, N ka ten ki dadu kadia, prizon ka pode faze, ka ten nun krimi ki ta poi Alex na kadia pa Alex fika na kadia nau. Nhos sa ta obi? Ka ten nun krimi nau. Ka ten ninhun krimi ki ta poi Alex na kadia. Pamodi Alex ka mata, e ka trafikanti, Alex ka droga, Alex ka viola mininu, Alex ka. Nu tene violador fora, nu tene trafikanti fora, nu tene ladron fora, nu tene bandidu fora, nu tene tudu dentru di Kabu Verdi, ki bende txon, ki bende tudu koisa. Nu tene un Kabu Verdi dodu. Ok? Nton kuzê ki ta kontise? Ami N ta txiga Kabu Verdi N ten más mídia di ki Abraão Vicente. Tudu podcast, tudu algen ki ta faze live, tudu algen ki ta ki ten jornal, tudu tilivizon, tudu rádiu, sô sabe ma N sta txiga Kabu Verdi é Alex. I sen fala oga di asosiasons di SOS ta manda buska-m granja, ta manda buska-m tenda El Shaddai ta manda buska-m kadia, ta manda buska-m pa N pode oji si N ta da un formason di artizanatu, pa N papia sobri prugrama di rikuperason, sobri kuzê ki é ativismu, pa splika pa kumunidadi, pa artistas tanben, artizons, pa koza. N ten un nómi má grandi di ki di ki korpu móli déntu di Kabu Verdi. N ten un nómi, komu un imigranti, N ten un nómi más di un karker imigranti si N txiga Kabu Verdi. N ta da formason na artezanatu, N ta fala sobri drogas i álkua, prostituison, di tudu kes prubléma ki N ta papia na stranjeru ku kumunidadi. N ta fala ku jóvens ki sta na vida di distruison, kriminozu, kadia. N ta da formason na kadia, N ta da formason na SOS, N ta da formason na granja, N ta da formason na skóla, N ta da formason na undi ki N bai. Purki Deus da-m un kualidadi, é ka sô faze live. I dispôs, N ta da tanbê formason a nível di kumida. Ki pamo mi é un chef di salada. N ten formason, N ten diploma di merka di kumida. Nton N ten un nomi. Tudu ta kore nha tras. Agora el, un kandidatu, el ta fla ki di yu kumunikason susial ka sta interesadu nel. É tristi. Agora el di governo, di equipa di governo pa ka ten nenhum mo bo é pior di ki tudo candidato ki surge na mundo. Abo bo era po tinha mas di ki tudo pa bo é di governo. Abo ne ti governo di Ulisses Geral Costa. Abo Ulisses tene um mundo doido. Abo já já em flau, abo já já bu ta ba xinta na bu cadeira di diputado, cadeira ta caba sta kore ku bo. Pamodi abo bu foi um leviano na governo. Abo bu bendi bu imajen bu pensa pamodi bu sta fazeba grandi trabadju es sta ta dau xansi Ulisses é sin Ulisses ta dexau e ta dexau e ta pintxau pa porta ta pintxau ti ki e ta botau e ta dau un ponta pe e ta botau la pa rua nton no ata odja es notisia li djantis no ata odja es notisia li. Tudu dia ta dadu imprensa e tempu di antena a un presidenti di kamara ki é pré-kandidatu. Tudu mundu sabi ma é pré-kandidatu, purtantu nu divia ter tratamentu igual. É presidenti el é foi un presidenti di kamara. El e foi un prizidenti di kanbra. Francisco sa bai sa bai Holanda komu un prizidenti di kanbra. Gajo la é estúpido, man. El ka ten noson kuzê ki el ta papia, el ta papia monti di asnera. Francisco, asosiason sa konvida Francisco komu un prizidenti di kanbra. Ali na ali live li pa prova. Nhos odja. Diáspora, el gosta di un jantar di diáspora, ma e ka ta e ka ta dialoga ku imprensa lukal. Purtantu, nu tene li alguma, mi N ta atxa ma imprensa kabuverdianu na diáspora sta di parabéns. Sta di parabéns pamodi nhos sa ta atrevi a faze kel ki na Kabu Verdi devia ser u normal, ki é a partir. Djents Gajo li é dodu propi. Dja nhos ta prova. Dja nhos ta prova kenha kel doidu gaju li é maluku mesmu professor di ciência maluku doidu abo abo keli é xuxadera ago gosi di go es ta fla ki nu sta fazi un ótimu trabadju di na komunikason sosial keli é un vergonha man é un tristeza djentis é un tristeza nu ten un kandidatu dizortiadu. Un kandidatu ki el é stúpidu mésmu. Un kandidatu sen noson di kuzê ki el ta pâpia. Si nhos fla-m ki korpu moli ten kabésa na lugar, N ta para. Mo, kel-li, kel-li é inadmisível. Abo é kondenaba tudu algen ki ta faze live, ki ta sta sukundidu tras di kanbra, ki ta manda bóka, ki ka ta faze nu nada pa Kabu Verdi, ki, ki nunka subi palku, nos nunka nu faze kel-li, nunka nu faze kel otu, anos é so pa nu difama Kabu Verdi, anos é so kóntra kel-li, kóntra kel otu. Gósi ta fla nos nu sta di parabéns. Abo é sen karáter. Agó nu ata odja. Parse un kandidatu pa un Câmara sima Praia da Praia, sima Câmara da Praia, sima as grandes câmaras, São Vicente, era necessário ter mais curiosidade por parte da imprensa pública, nomeadamente a financiada pelo dinheiro do Estado, pa de facto nu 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 djuda cabo-verdianos a escolhe o melhor perfil pa lidera Câmara Municipal de Praia. Nhos odja li. Nhos intende kuzê ki el fla li? El fla ke Kanbra, Prezidentis di Kanbra, kazu di kes grandi di Son Visenti, divia sta más na kumunikason susial. Sa konflitu entri Abraon i Ulisses Correia Silva. N ta ben traze nhos live más pa frenti ku más informason. Sa konflitu dentu di mpd entri kandidatura di Abraon Vicente, se ekipa i Ulisses Correia Silva ki guvernu ka sa suportal. Purke ki guvernu ka sa priokupa ku otu kanbra munisipal? Kel é un pergunta ki N ta faze nhos. Pamodi ki guvernu di mpd ta diskrimina otu kanbra ta foka so na Praia? Gosi li dja zoe pma es pirdi Praia, sondajen dja da un dirota estrondozu, Ulisses dja larga Abraon da mon, es sta dizortiadu. Militantis di mpd dja xunba ekipa di Abraon. I ekipa bu ka ta faze-l na un dia pa otu. Bu sa ta odja un situason, prizidenti di guvernu, prizidenti di mpd ki é primeru ministru, xefi di guvernu di Kabu Verdi, dja da Abraon kosta. Kuzê ki Abraon pâpia di Sini? Kuzê ki korpu móli pâpia di Sini? El pâpia pamodi kanbra, otus kanbras munisipais, kazu di Son Visenti, pa dadu más atenson. Ka ten atenson pa ninhun. Es é Fransisku ki es krê tra di la. Na fin, Fransisku ta matadu. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos. Si Francisco bai ti matadu, a partir di kel mumentu, N ta ben N ta kumesa toma otus mididas ku nhas live. Si Francisco iliminadu. Pamodi es es korpu moli ka sa ta ba ninhun lugar. Ok, nu odja. Muito obrigado pelo Muito obrigado. elogio e também agora o espaço ali é sempre curto para explicar que eu coisa te alerto pessoas que Letra das Ilhas no uh, transmite aquele encontro uh, em direto. Gents, kuzê ki N kre fla nhos é ki korpu moli ka ten palavra, el ka ten sustentabilidadi. I korpu moli é un é un kandidatu ki sta toa. Guvernu dja da-l kosta. Ulisses ka sa kridita nel mas, mpd ka sa kridita nel mas purki es sta txeu leviandadi. Dentu di se ekipa tivi prublemas ku droga, ku prostituison, ku abuzu di mudjer, di tanben di armas, pamo alku é droga. Xa-m fla nhos un kuza, álku é dróga. Álku é dróga. Só pa N fla nhos un kuza. Studadu internasional. Nton, el ten prubléma di algen ku arma di géra, el ten prubléma ku thugs na el. I é un ekipa di disgrasa. É un ekipa ki mininas ki sta la ka sta kualifikadu pa nada. Kes minina ki sta djuntu ku korpu moli ka ten ninhun kualifikason. Nton, é un é ekipa más fraku di kandidatu ki sa ta surji na Kabu Verdi. Nton, pur isu ki N ta fla kada un di nhos, muitu atenson. Francisco ta ganha Kanbra sin. Agora, si guvernu sa kaladu é pamodi, N ta torna fitxa vídiu kel-li, kardinetas sa ta ser asaltadu pa korpu moli ganha. É kel-li ki N ta txoma atenson. Ka nhos ben fla-m Ka nhos ben fla-m pamodi N ka fla nhos. Ka nhos ben fla-m nau. Kardineta ô kadernu ileitural é kardineta. Txeu algen ka sabe kuzê ki é kardineta. Kardineta quer dizer várius otus, ka sin? Ki é kadernu di ileitural. Kadernu ileitural sa ta ser asaltadu pa ekipa di opozison pa ten más algen pa ba vota. Algen ki móre ka sa ta tradu di lista, algen ta ba vota na el. E ta vota pa kenha ki txiga ki sta ta manipula. Nton nu tene un prubléma la si la. Nu tene un prubléma gravi. Ekipa di korpu moli sta foka na kadernu ileitural. Ulisses fla ki vamos tomar praia custe que custar. Se custe o que custar tem que ser em todos os sentido. Nton ta para pa li, é keli ki é vídeo de hoje. E Corpo Mole fla ki um parabéns pa nu sta di parabéns nos ta sta na estrangeiro ta faze nos podcast pa nu sta mais di ki comunicação social di Cabo Verde, nu sta mais avançado ki es ku um telefone. Korpu mole, bo go ka ten karáter, bo ka ten vergonha na rostu. Un bês el éra nos inimigu, gósi go el sta ta ben go pensa na nos. Abo ka ten palavra, abo é pior inimigu ki inimigu ki nu sabe ma inimigu. Abo ka ben txiga pa nos komu amigu, bu ka ten txansi. I asosiasons di diáspora, axu eu, ki debe da korpu moli kósta. Tudu asosiasons di Kabu di Kabu Verdi na diáspora debe djunta na un só vós pa nhos difende asosiasons di diáspora. Purki u ki Korpu Moli sa ta tenta faze é distruison i kria prubléma, inimigu entri asosiasons. Pa poi asosiasons ku asosiasons en konflitu. I kaba ke poi go kumunidadi kabuverdianu en kauza ku kanbras munisipais di Roterdam i otus kanbras munisipais ke fla sa infiltradu purki ta dadu dinheru ta finansiadu. Nton es gaju li prigozu. Es gaju li é ka bon pesoa. Ma kel-li N ta bai na otu live más pa frenti. Nu sa ta konpila tudu kes vídius di sel ke pa nu e mostra kuzê ke faze. Só pa mostra nhos. Nhos fla-m si ten palavra. Txeu nhos fla-m si ten palavra, ok? Txa mostra nhos. Para. Para di nodja se kele. Nondel. Nan ka tene li sine. E, não, n tene el, n tene el sim. Mo ki n ka tene el? N tene el sim. Nhos odja. E ten palavra? Nhos para nhos ta obi gentis. Spera karega. Kel es poi na mute. Para, N tene el otu li. Nandel. N tene el na mute. Não, N tene el na otu kuza. N tene el na otu tele, na, na konputador. Kuzê ki N kre fla nhos, N ta ben ku otu live, ta ben mostra nhos kada vez es omen sen karáter ki é korpu moli. Un disgrasia pa Praia, kapital. Nu ka pode dexa Praia para na mon des big baby, big baby, purki se konportamentu é reprovável. Komu un kandidatu. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Nhos tudu ki ta suporta Kor Kabesa na Jelu y Francisco Carvalho y Praia para Todos, Kapital, nhos konpartilha. N ta dexa tanben kel-li klaru, N sta nes kanpanha é pa Praia. Antis di Francisco é Praia. Nha objetivu é povu, é koitadu, é kriansas, é situason di Praia. Komu ka ten un lider ideal, ki é uniku ki N sa ta odja é Francisco, nton N ta faze kanpanha pa el e toma Praia. N ka ten nun kontratu ku Francisco, N ka ten nun kontratu ku Kanbra, N ka paicv, N ka mpd. Nha objetivu é Praia. Nton, Francisco é un ómi ki ta da-m kredibilidadi pa trabadju ki el ta faze. N ta apoia-l di fundu di nha kurason. Nhos ta ntende? É ka di gósi nau. Dja N trazeba el na live há muitu ténpu. Dja N nkontraba ku Francisco na Holanda, dja N nkontraba ku Francisco na Holanda nau, na Fransa. Nton, Francisco é un é un algen ki N N nkontra ku el na Mérka na kel primeru mandatu, ki primeru bês ki el binha pamodi últimu bês ki el ben staba na na viajen, N ka podia. Ma N txiga Brockton, N txoma-l, mi N txiga li kel otu dia, e staba na ses afazer, ses koza, kada mi N ten ki viaja, pamodi mi N ka ten tenpu, ami é un gaju okupadu, ami é so ta movimenta. Nton, kuzê ki N ta fla nhos? N sa apoia Francisco pamodi N ta N ta kridita na se kapasidadi. Nada, N ka ka ten ningen ki ta paga-m pa nhas live, ningen! N ka ten nun kontratu ku ningen. Si Francisco faze asnera, mi é primeru ki ta ben subi li pa ben papia. N ka ta konta mintira. Ten koizas ki N ka ta entra nel so pa ka ben pa ka ben poi kuzas en kauza. Ma N ta fla nhos, mi N ta trabadja ku klareza, N ta trabadja ku onestidadi. N pode ti dadu notisia mal, N pasa nhos pamodi es pasa-m mal informason, ma mi N ta trabadja ku kurason. Ami N ka ten un sentavu di kanbra, nen un bilheti pasajen, nen un otel, nen dinheru na bolsu, ninhun prugrama, nada! N ka ten nada! Ma N ta sta li tudu dia ta apoia, nhos bai nha pájina nhos odja. N sta li ta faze kanpanha pa Francisco voluntariamenti. É kel-li ki un sidadon kabuverdianu debe nos tudu faze, ku voluntaridadi, ku amor, ku aptidon, ku, ku, ku konsiénsia ki di faktu nu kre midjora nos Kabu Verdi. Un beju pa kada un di nhos. Nhos konpartilha vídiu go pa pode ten más audiénsia, pa algen pode intende ki Korpu Moli é un disgrasiadu ki sta komu kandidatu. N ten prova del guardadu. É disgrasiadu. N ten prova del guardadu. I dja e ta papia, e ta dispapia, e ta papia, e ta dispapia, e ta papia un kuza. E fla nos nu ka ben li, e gosi nos di diaspora nos é midjor ki komunikason di sal Kabu Verdi. Mi ken fla nhos, ken fla nhos voz di povu é di kel kanal ki ta papia sobri más di ki tilivizon. N ten más audiênsia ki tilivizon di Kabu Verdi. N ten más audiênsia ku karker di kes podcast ki ta sta ta papia monti koza. Mas nhos é kamiza ki N tene li. Nhos é mo ki N sta bistidu. Ami N ka ta nporta ku ropa. Pa mi N ta kridita ki na bu menti ten un fonti di rikeza ki Deus poi, ki é ser kabuverdianu. Nu luta pa un Kabu Verdi midjor. Un beju grandi pa nos tudu. Txau txau Deus ku nos. Txau.